Ang Mamita Debbarma. Ang Adung Jamatia. Hello everyone, this is me, Anamika Reang. Ang Manik Debbarma. Ang Mithun Debbarma. Phainai 23rd August o kaisa program songsajagwi tongo. Jaduni Mwsamung Bodol, a Tiprasa dance group ni program o fashion show walk khainai. Fashion show simi ya, a jaga o teibo mwsamung rwchapmung bo a jaga o tongnai. Jotono koinai phaina bagwi a dino belai kheno special rwchapmung, mwsamung, abono karwi fashion show bo wngnai. So aboni bagwi ang je lukurokno, je nai tongnairokno ang norokno ang invite khaio. On 23rd August, venue Town Hall o. So norok jotono koijak aro phaina bagwi. So see you all. Hambai. So norok nainani muchungkha hinkhe grab your tickets now. Nadi dema, rang bo sanama, payeri ono, nungno payeri ono. Nadi dema, rang bo sanama, payeri ono, nungno payeri ono. Dudulang hayo, dudulang hayo, dudulang hayo yata, dudulang hayo. Nadi yata, rang bo sanango, payeri phaidi, yangno payeri phaidi. Base lamano, aini khupui sano, naya tongmaya, naya se tongmaya do. Base lamano, aini khupui sano, naya tongmaya, naya se tongmaya do. Sakbi, no sakbi, no sakbi negra. Jotono phaipaidi chini program 23 o, 23 tarikh o wngnai Town Hall o. Hinkhe phaiye chwngno nangkhruk phaidi, hinkhe tei enjoy bo khe thangdi. Aswk. Chini pass available wngjak, norok dakti dakti khlaiwi contact khlaidi, number rijak tongo pass o. Tamni himalai taklai hall kisa chikon wngkha, chini Rabindra Bhavan o tongmani na jaga o government program wngwi rimani bagwi chwng town hall o chwng shift ma khlaikha. Hinkhe aboni town hall ni space to kisa kom ba chwng chini pass bo mane limited ma khlaikha. Dakti dakti nakha hinkhe belai kheno chanai, aro contact number bo rijak tongo pass o, norok contact khlaiwi booking khaidi, dakti dakti ulo hinkhe pass manglak norok. On the spot hinkhe maya phano wngwi mano norok. Aboni bagwi pass ni bagwi norok contact number o call khaidi. Hambai.